Efendim bugün Bursa'da Botanik Bahçe'deyiz. Hayvanat bahçesinde. Burada çeşitli hayvanlar var. Afrika hayvanlarından, Türkiye'de bulunan hayvanlardan tutun. Değişik değişik hayvanlar var. Onları göreceğiz. 2019 yılındayız. Ocak ayında. Ocak ayının sonlarına doğru. Ocak ayında olmamıza rağmen son derece güneşli güzel bir gün var. Sıcaklık yaklaşık 18 dereceydi. İnsanlar çocuklarını almış. Burası da gayet kalabalık. Hayvanat bahçesini gezdirmeye getirmiş. Efendim leopar, aslan, Habeş maymunu, Afrika köyü, Afrika savana, boğa yılanı için sağ tarafmış. Penguen, fok, Avustralya hayvanları, kanguru, Türk köyü, deve, ayı, kurt, amur kaplonu, yırtıcı kuşlar için de sol tarafmış. Hemen burada kuşlardan başladık. Karolin ördeği, mandarin ördeği, çizgili kaplumbağalar buradaymış. Pers leoparıymış efendim buradaki. Açık kahverengi üzerine rozet gibi siyah benekleri içeren kürklü leoparın otlar ve çalılar içerisinde saklanmasını sağlıyormuş. Böylece avına sinsice yaklaşabiliyormuş. Efendim burada leopar var. Tam şurada karşıda. Burası leopar için ayrılmış alan. Efendim bir de şurada yukarıda ağacın üstünde birisi uzanıyor. Birisi de şurada yerde. Burası da maymunlar için ayrılmış alan. Şöyle etrafı sularla çevrilmiş. Herhalde maymunlar sudan geçemiyor bu tarafa. Bir 10 kadar maymun var efendim. Afrika aslanı 31'e kadar ulaşabilen sürüler halinde yaşayan sosyal kedigil türüymüş. Oradaydı az önce gördük ya. Burada da aslan var. Ormanların kralı. Orada var bir tane. Telleri dokunmayı Ben okudum. Şurada ileride de birisi yatıyor. Telin içerisinde de bir tane var. Şimdi boğa yılanına doğru ilerliyoruz. Biraz önce maymunları görmüştük. Madagaskar dünyanın 4. büyük adasıymış. 10 türden 9'a aşkın birçok bilim insanı bu adayı 8. kıta olarak da tanımlıyormuş. Biraz önce maymunları görmüştük. Onlar tahminen burada duruyor. Buradan şu şekilde dışarı çıkıyorlar. Çıktıkları alanda kanal gibi kapatılmış etrafa. Onlar için de maymunlar için böyle bir alan. Dumerili boğa yılanı. Çamdan mı baba? Burada. Bir yılan orada, bir yılan da burada. Burada da var mı? Arkasında var, evet. Nasıl burada da var? Burada da var. Halka kuyruklu lemur. Onlar da şurada.
Bir tanesi ağacın dallarına tırmandı. Efendim maymunlar gibi lemurların da etrafını suyla çevirmişler. Demek ki lemurlar bu sudan geçemiyor. Şöyle bir ada şeklinde onlara yer yapmışlar. Şu tahtadan da maymunlar için de yapılmıştı ondan. Şurada binanın içine geçip içeriye de geçebiliyorlar. Tek bir yolculukta 30 ila 70 kilometre yol kat edebiliyorlarmış. Ortalama 2,5 dakikada 60 metre derinliğe ulaşabiliyorlarmış. Her yıl yenilenen beyaz ve siyah tüyler yırtıcılardan gizlenmeleri için avantaj sağlıyormuş. Beyaz tüy sudaki yırtıcılardan, siyah tüy de havadaki yırtıcılardan koruyormuş. Suda saatte 20 kilometre hıza da ulaşabiliyorlarmış. Burada penguenler tam karşıda 3, 6, 9, 10 tane saydım. Bir tanesi şurada suyun içinde. Şöyle biraz yakınlaşalım. Bir tanesi şurada suyun içinde. Şöyle. Bir tane de şurada. Bir tane daha geldi. Hatta birden fazla geldi. Yani şu gerçekten hızlı gidiyormuş suyun içinde penguenler. Efendim Güney Afrika kürklü foku Namibya ve Güney Afrika'nın batı güney kıyılarında yaşıyormuş. Kürklü foklar oyuncu ve meraklı yapıları ile denizlerin köpek balığı olarak adlandırılıyormuş. Biraz daha alçak Daha yüksek. Ay bak yanınıza geliyor bak. daha mı veriyorlar anne? Kaldır beni. Gördün mü? Ben yapacağım. Bana getir. Öyle bir şey ama bir şey vereceksiniz gibi düşünüyor. Bak bak gelecek şimdi bak. Burası daha da çok derin. Evet tamam. Bana yaptı, ben yapacağım. Ben hiç yapmadım. Tamam. Çekip gördün mü? Bak geliyor. İki tane. Bir tane Güney Afrika kürklü fok. Efendim dünyadaki dağılımı da gördüğünüz gibi kırmızı ile işaretli olan Afrika'nın güneyi, güneybatısı hatta. Güney ucu ve güneybatısı. Bizim için oyunlarını sergiliyor şu anda. Seyretmesi inanılmaz güzel. Yolunuz düşerse mutlaka botanik bahçeye, hayvanat bahçesine uğrayın. Acaba şeyle Ay, şu arabalar var. Beyaz bakalım. Seyrine doyum olmuyor. Zürafalar ve zebralar için oldukça büyük bir alan ayrılmış. Az yanımıza yer ama bak. Çek ayaklarını farklı. Çek. Hadi bak. Kaplumbağalar beslenmesini yapıyor. Olur be. Kuşların dünyası ayrı bir güzel.
Afrika'daki yaşam. Karşıda hayvan derisi. Orada da yılan var yabancı, gördün mü? Bir de yasanlar var. Şurada da top piton yalanı var. Yılanlar yaşıyor değil mi orada? Afrika oklu kirpisi. Afrika oklu kirpisi. 2 tane yan yana yatıyor. Çektin mi yani? Yeşil iguana var. Hayır, iguana var. Şurada beyaz ışığın altında yeşil rengi daha çok belli oluyor. Ne var acaba? Aa, diline bakın. Dili nasıl ki? Oradan girip Çok güzel uzanmışlar. Dışarıdaki köstebek falan da yatmıyor. Şuradan da giriş çıkış yapıyorlar. Anne sudan da çıkıyorlar anne. Bir tanesi dışarı çıktı. Bir tanesi dışarı çıktı anne. Evet. Burası anlamanın. Epey bir köstebek var. Oradan çıkış kapısı var. Şuradan da bahçesine çıktı. Şöyle büyük bir fareye benziyorlar. Toprağın her yerine delik deşik etmişler. Efendim biraz önce Afrika'nın ilgi çekici hayvanlarından çöllerde yaşayan sosyal bir hayvan olan mirketi çektik. Efendim bu da herhalde gergedan. 3 tane. Bir tanesi maket gibi hiç kıpırdamıyor. Evet, onlar da kıpırdadı. Avustralya bölümündeyiz. Avustralya'nın bitki örtüsü hem değişik hem de özellik arz eder. Akasya ve okaliptüsler bilinen bitki örtüleri arasındadır. Burada yaşayan hayvanların çoğu da dünyanın hiçbir yerinde bulunmamaktadır demişler. Ve hayvanları göstermişler. Efendim şurada da bir tanesi var. Şöyle durduğu zaman sanki boynu kemikli gibi ama biraz önce boynunu gördünüz. Nasıl şekilde yaradan yaratmış. Efendim deve kuşu değil, emuymuş. Emu da belki bir çeşit deve kuşu mu diyebilir miyiz onu da bilmiyorum. Şurada karşıda bir hayvan yatıyor. Kanguru zannedersem. Şu yatan kanguru galiba. Ay bak oradalar. Parka gireceğiz gene. Zıplaya zıplaya gidiyor. Burası da Güney Amerika bölümü. Şu karşıda da domuzlar var. Burada da tilki var. Hemen ilerisinde ayı. Şu en yukarıda da ayı var. Ayı var ayı. Bak şurada da var. Bu geldi gene. Bir tane de şurada biraz daha yakında. Biri ekranı sağında, biri solunda. Nasıl yapıldığını söyleyeyim mi? Bir tane de yukarıda yatan var. Böyle yazıcına bak. Şu an 3 tane.
Burada da başaklar. Güzel mi? İki tanesi şurada. Bir tanesi burada. Bir sağ bir sol yapıyor. Altta elinizi sokmayın ama. Bunlar kızıl panda. Bir tanesi ağacın üstünde. Bir tanesi aşağıda besleniyor. Ya ben bundan gibi şeker bir şey görmedim. Şurada da iki tane kuş. Hayvanat bahçesinde 3 sevdiğim bir şey var. Bir imparator tamarinler. Bir de onun bıyıksız olanları. Akbaba. Evet. Burada da kara akbaba. Tam şurada karşıda. Taşa yapışmış. Avrupa'daki en büyük akbabaymış. İki tane efendim. Benim görebildiğim. Yukarıda taşların üstünde bir kuş türü daha var. Tam ortada da var bir tane. Şöyle yakınlaşalım. Şurada da. 3 tane var. En yukarıda. Bir tane de ortada. Şurada. Onlar için de gayet güzel bir alan yapılmış. Tam şurada iki tane ağacın dalları üzerinde. Başka bir kuş türü. Şu karşı bölüm Türk köyü olarak düşünülmüş. O şekilde yapılmış. O şekilde inşa edilmiş. İçinde buradan görebildiğim kadarıyla inekler var. İşte şu bölümde eşek, deve. Şöyle. Domuzların beslenme zamanına denk geldik. Bugün Bursa Botanik Bahçesi'ndeydik. Hayvanat Parkı'ndaydık. Çeşit çeşit hayvanlar vardı. Güzel zaman geçti. Sizlerin de zamanınız olursa buraya gelip burada zaman geçirmenizi tavsiye ederim. Ücretlerinden bahsedeyim. 0-6 yaş çocuklar için ücretsiz. 6 yaşından sonraki öğrenciler için 2,5 lira giriş ücreti var. Büyükler için, yetişkinler için de 6 lira. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.